Neihlamei salam rui, mei mathiuna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu ruina thay the, thuan kadauh nai hei, kandihmei ruina hei di kakhing guang bammei tuang Valentine's Day hei, thuan kadauh na the. Kum twna sa kammei kumna, aniu meic guayna hei, kabam kabam khou nzianmei tuang lam hei kathayna bam gay khang aniu ni kadaw chamei naina laalou lana, hei tuang nzianmei tuang lam khou hei aniu ni kumna kadaw guang bam tuang e. Kumna sei hei ni mata khatna sini, mi tuang nzianmei twmei hei tabui si cho twmei ta aniu zauc cham dat khang sw kho. Sei tuang Bible tuang bam hei ni, kalai mak ge, Reymei Corinthian, kadum 13 tuang kariang 45 tei zauclou kho. Heikumna, ta kamei hapta nungc ta ni, mi tuang Bible bam khou ruina aniu kadaw kan e. Nzianmei tuang lam khou tu ti tu, mi khang sung mbumei kathuk ta gutmei mak khe. Heikum twna Ravguangc khou lwmmei ni, lwm makmei nunc guayna rui ni, mi tuang bam khou, nzianmei lam khou tu ti tu, gut rat the. Heikumna kariang 4 khou kum hylou e. Nzianmei ruina nkhalou e, khatni zauc nzianlou e. King James Version khou ruina hyloumei thu, nzianmei ruina, khaeng saenglou e, khatni zauc nzianlou e tu e. Kumna nzianmei ruina mama mak ge, khatni daic lwn sw mak ge. Nzianmei rui, meic nzi mak ge, kakhang a ni ning mak ge, ning suk mak ge. Nzianmei rui, nkhuaymei tei kasing phu mak ge twna heikum hylou the. Heikumna sei hei mata khatna aniu, duan cham nimei tuang latpy twmei thu, hei kalat khat khou tan kha, minna zauc kho twna ning e. Nzianmei ruina khaeng saengmei twmei tuang lam khou aniu mata khat kaphian khou Ravguangc ruina lamluiloumei sw pu diu. Nzianmei hei akhaeng saeng e twmei hei tabui sw si tw sini na ai ni kakhat mak khang e, nangniw ni kakhat mak khang e. Akhaengmei twmei hei thu gay tu ram khe. Aniu, nthiammei daihmei, alau ganv sw ganv thay, lungc gaymei lungcsimei thay mak ge. Maansei katana hei, akhaengmei hei, daihmei khou ni gay, na ni, ramei khou ni thay mak ge. Akhaengmei twmei hei saruk hei mbap tawmei rana ni the. Kumna akhaengmei hei aniu kahaw mak ge. Akhaengmei hei ryanra tingduangmei kummei guangmei ganv khou akhaeng e. Ramh kummei sintui sinlan mak khou, ravkai khou, meic pumsi khou, maansei tang khwan khou kummei ta akhaengmei twmei thu ryanra tingduangmei tana de aniu, ariuna akhaengmei. Heikum twna aniu akhaengmei tw ta thu nuhmei ta thu, amanna lungh khang, akhaengmei saruk rauna, aniu hei amanna kandih khou lungh khang twmei hei tamhmei e. Kum twna aniu hei Ravguangc khou ni kalum the, ravkai tat the, heikumna latrik ni pou the, taanv ni ranvna taanv e, syan taanv e, ramh katana sw bammei nuhmei ta aman maina lungh khang, aman maina lungh khang, akhaengmei hei mak khang, kummei ta akhaengmei saruk rau khang twna aniu thu kumna, machunna lungc bam khou Ravguangc ruina sa e. Nzianmei hei thu akhaengmei na ram khe ne. Akhaeng saengmei tu e. Akhaeng saengmei twmei hei sa bui tei, zaeng nei nai nei thumh hapta bu, tingkum kanei kathumh nga akhaeng a tuang mak ge. Ravguangc samei tu akhaeng saeng a, akhaengmei hei nzianmei e tu e. Kamei rui sa bammei nzianmei hei Ravguangc ramzian, kachang kaling kathuk khou nzian gu ngammei, kati kaman maeng nzian ngammei tei Ravguangc ramzian twna thana the aniu ruina. Agape, kandih tuang nzianmei, baihbaihmei thiak ta thu bai the. Tiki Ravguangc ramzian hei nang khou, akhou nai nimei thau e. Heikumna nai kan e tw ta thu, tukumhmei thay ni tw ta, akhaeng ngammei. Hei ta akhaeng ngammei la ram e, akhaeng saengmei tu e ni se. Akhaeng saengmei. Kum timei tu maansei hei, ahai thu, kahaw e Ravguangc ramzian kani, kahaw e nzian ni nzian ni e ki akhaengmei hei, akhaeng ngam mak ge da, le lak ge da twna ni, heikumna bam gaymei ni kumna naimei ta how the. Heikum twna ta hei aniu khou hei, akhaeng saengmei hei, mak twna tingduangmei kaikhunc khou nam khou azuh pa bam gay tuang the. Tiki i ta aniu rui na bahap ta ti mak re. Tabui sw twna Ravguangc rui na aniu ti hei nzianmei hei thu akhaeng saekmei e tw bam cho twmei ta aniu rui thay. Aniu maansei khat khatna hei bai baina damclou e. Aniu khang suanmei, kum ta aniu tuang pumtan bai baina nai e. Heikumna aniu hei suaimei ganv ni nai de. Heikumna aniu khang suanmei ganv ni nai de. Dai swna nowpu kanei hei, nchamc rap rap, pian rap rap mak kumna bam taanv ta ngam mak ge. Khat khat ruc khou pianlou makmei ganv nai de. Swn cham makmei ganv nai de, kalam kiu thu ningmei talou timei ganv, ningmei kai tina. Maansei bai bai timei thu, nchamc rap rap ngam ti makmei thu, pian makmei, kara ra ge tei lungpumc zap zikmei si kumna nai e. Hei ta kumna nangniw khou nai bam sini, khat khat tuang ram swan tei bahap tawna, khat khat rui laaloumei tuang tei phu mak nga, pau mak nga, akhaeng a bahap tawlouna, khat khat ta kapuang thalouna, gay datmei tuang panty khou lungh khang, akhaeng a, akhaeng saeng a, lungmei tu rui kalingmei nzianmei naimei ta reyna sa e. Mei tu kumna tau hei alau nunc kaniw hei ni kara ra ta, meic lat piu mak, meic chwn khou tak gut mak, meic ningmei khou tak gut mak tw de thu, meic nung si suzihmei ganv si guang de. Kaniw rui na tabui tabui nang ta malouna kummei ta nang lat piu mak nga, meic lianna, nzianmei lun phuk mak asing bam sini, kaniw tuang ram swan ta bahap tawlouna, alau nunc ta ni akhaeng saekmei le kazak nzian o tw de. Nzianmei nunc guay le, hei nzianmei hei, kummei ta akhaeng saekmei hei mpeyna kha aniu khang thuk tina Ravguangc rui na, ai rui na nangniw ta akhaeng a, akhaeng a nzian guang kumna nangniw ni khat le khat ruc khou akhaeng akhaeng a nzian saeng a nzian o tw e. Mi hei akhaengmei tuang maek tik zaeng khou rui khatni Ravguangc ram nzian hei maek tik khou rui na, nowpu hei ntammei hei azu seidau patna bam the. America khou na ramh khe, aniu kandih khou ni mpey nzat, now taloumei, ganv taloumei azu naina bam the. Kakhun pak, nam pak, kachimbu tha mak nga, ngam mak nga bammei hei aniu khou akhaengmei saruk maek tina the. Akhaengmei saruk maekmei twmei kiu, Ravguangc ram nzian tei aniu khou maek tina the. Ntau hei, kakhun kaisi hei, heikumna nai e, kanac nunc nai, kapui kapu nai, rak dik dik, ring dik dik bam sini, kanac maek kumna, kapui kapu maek kumna lat khat si kachulou mak nga, ariu si ariu mak, bam si bam cham mak nga, parou phou phouna bam gaymei kakhun ni azu nai e. Anac ramh mak khe, kamei thu apui apu ramh mak khe twna, heikumna ntam parou phou phouna lungc bam gaymei ni azu nai the. Mi ta tabui sw tei ni cho tw tei, nzianmei maek tin the. Nzianmei maek timei thu akhaeng saekmei maek e. Ramh kik keng a, pian makmei, nowpu khou puni, kakhun khou puni, khat le khat ruc khou pian makmei talou rap ta kumna, aniu tuang mari hei bat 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 batna sw khang elai nang ta sw bammei zuk khou hei, Ravguangc tuang lat, akhaeng saekmei tuang hei katiuloumei hei aniu mpeyna khan thuk e, kage nai ning e twmei ta kum salou ni e. Aniu rui zauc khou Ravguangc rui na, Ravguangc ram nzian tw bammei hei kalou sa kumna, tabui sw twna sa bam tau ta the, Ravguangc rui na aniu ta nzianmei thiak ta zauc khou, Ravguangc rui na aniu ta nzianmei thu kati kamaan, kadam maek e. Aniu rui na kata malouna, kata khang suang kamei rui na damcloumei puat pangti hei nzian diang, ningthuk diang, ningkau diang a, rav thena kalum bam, paap zei khou zaeng ka bammei ganv khou rui na kamei thu aniu ti hei nzianna, nzianna aniu ta gaeklou bam tuang de. Tiki thu kanac nunc rui na kata thay mak nga kakhang suang, meic baihmei ta ningthuk diang a sw bammei ta how bu khou kamik dui keyna kamei hei akhaeng, akhaeng, akhaeng guang kan de. Zuk zuk akhaeng guang kan de. Ravguangc tuang ramzian thu ntaw nganvna kalai mak ge, kachau mak ge. Kamei thu kati kaman tiimei nga, aniu rui na nzianmei lun phuk mak nga, kati hei, kahym sw kachan asing bam sini kamei thu tak mak nga aniu ta nzian ngam mak, katuang nzian thu kalai mak nga, kachau mak nga bam e. Tiki thu Ravguangc rui na karamzian kathiak, nzianmei tuang thiak thu bai guang kamei ta aniu thay e. Hei kiu thu rey khou kamei rui na kamei nunc ta nzianmei thiak hei kum bo tiki, kamei rui na kahak direct kabaanc pou bangc khou swlana, namphumei na sw nimei tuang thau, swlak nimei tuang thau tei kading kading khou sinlou kamei tuang ganv nai kan the. Hei kiu thu kamei nunc guay tei nangniw athei lay ni de, ata kalum ni de, heikumna, heikumhmei bam ang ta tana, heikumhmei ganv khou ata kalum ni de. Kalummei ganv khou, lauziuna, khouringh khou ra, kalouna ata kalum ni the. Heikumna nangniw rui kum nuh mak ge, meic swlui sw tian nuh mak ge, kaihow nuh mak ge, kum nuh mak ge, kum nuh mak ge twna direct nam phumeina kamei nunc ti hei, kamei rui na kabaanc pou kahak khou zuak lana, kamei rui na nzianlou kamei tuang zuk tei, ganv tei aniu ningtow e. Heikum bam sini, mei nunc hei kaniw thei karih lana kaniw ning sw ta kan tuang Ravguangc tuang ning khou chwn khou tagut mak khe na, kaniw rana ningmei khou, heikum ge ta kaniw rui na maansei babahmei thei layna, Ravguangc ta thu kathei kaneilou bammei ta how pagangc khou Ravguangc kalungning bak kan de. Kamei hei bak asing bam sini, nzian thaeng mak ge, nzian taanv mak ge. Kamikdui kai kaina akhang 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 a nzianlou kamei ta thay e. Tiki zaeng na khat tu, na khat tu, ai rui nzianmei thiak hei rui sini, nzianmei thiak hei bai dat kani the. Kanac mpouh ta ndiulou the. Heikumna tau thu nangniw rui na kum ni ci, kum u ci, kum u ci twmei tuang phaan tan tau thu, kalat hei ni, kathiak hei ni bai the. Heikiu thu kum bo, thow kumhmei rui, thow kumhmei rui tu the. Aniu khang ningtha ti e. Aniu chwn rui na reyna sw e. Kamei rui na katuang nzianmei tu kachau mak ge, nai bam tan tan the. Ki thow kumhmei rui na atuang nzianmei ta bam ni ta, atuang nzianmei, atuang zauzianlou tow ni ta, nang khou, nang khou rui nai the. Nangniw rui na akhou guang a lou khang di the. Ai rui rey khou kumna nang phu khou rui nangniw khou nzianmei zauc ta sw dat la khe tu the. Heikumna kamei rui na nzianmei twmei kiu hei khou thu, thow kumhmei tu the. Thow kumhmei rui, Anac Mpouh Jisu Khrista ti hei kakaipouc thei ra loumei nunc guay thu thei dat la khe, ringcsuangmei lou tow pan the. Thow kumhmei rui akhou bammei thu ai ni kakhou ta bam puni. Thow kumhmei kasiang rui na kabangbi khou, khatni ai swmei bangbi khou bammei thu kathay kaina thay puni the. Ai le taanv chammei nunc tu bau dat za la khe. Atuang gaymei tuang tau hei sa kummei kati kaman maeng a nai bammei tuang nzianmei hei loulou nimei guay rui na adaeng khou guang nganv zu nuh e, azauzian zu nuh e, guang ni nimei guay tu the. Namphu sw dat mak khe. Thow kumhmei rui twmei thu gaanvsaekc thu ai rui na kau asing bam sini guang tumh mak ge twmei ta thay de. Ki gaanvsaekc thu kaina kakhwan ta chuna, nang kumhmei ai kumhmei ni guang a, tau Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang nzianmei ta mbap towna bam tuang e. Tiki maansei gay si sa kum kumna thay mak nga latliam lana, kamei rui kasiamlou mpu ti hei ningkauh ningthuk lana, ntau ravmaengc kaniw kalum lana nthiammei pu ti hei ningthuk diang a, nthiammei theilayna bam gaymei ni nai e. Mi ta how lana Ravguangc hei sa kum kumna kamikdui kaina kalungning bak kan de, pian mak kan de kamei hei, nungai mak kan e. Tu kumna anac rui na kapu lun thay mak nga, akhwan thay mak nga ta bam tu sini twna kamei kazaeng si kan de. Hei guay e kamei akhang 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 bam tuang the. Tau nganvna akhang ni hei, Ravguangc hei akhangna bam e. Mei tu kumna Ravguangc tuang ramzian hei nangniw khou nai bam khou, Ravguangc rui na akhang ngammei kumna nangniw ni akhang ngam khang sw o. Akhangmei hei zaeng akhat tingkum khat paneina ramh nga tingsaeng saeng a nangniw ta hei akhangmei saruk hei nai bam khang kage nai e twna sa tuang the. Nzianmei nunc guay le gay the. Ravguangc rui na thu tau gaymei twmei thu akhang saekmei nai o tw tuang the. Kamei rui na tingkum hei zu khang akhang o, tingkum ruh chui twna kariat kadanv, danvlou mak sini, ryanlou mak sini, tingsaeng zaeng khang akhang o tw mak ge. Kamei thu akhang saeng o, akhang saeng o twm bak thu neih khat ramh neih khat thu biu the twmei ganv na nai puni de. Asei thu twmei ganv ni nai puni the tw tuang e. Kalam kiu thu kamei rui na nzianmei thu tingsaeng zaeng akhang saekmei e tw mak ge. Tau gaymei, hallelujah. Tingsaeng zaeng tw mak ge, akhang saekmei twna de. Saekmei tei sa kum kumna kasaeng, kadai tabui nganv tang puni cho tha mak khe. Kiu thu ai rui salou ni e. Mi hei asa ni tuang ramh khe nzianmei nunc guay le. Aniu rui na ryanra tingduangmei kum ta khat la khat ru khou akhang a bammei hei asa ni tuang khe. Asa ni tuang khe. Kalam kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista hei kahym daina guang tu khang, luan naimei swna guang da rap tu khang khou, nthiammeipu tei hei banglou lana, kamei nunc kakhou lwmloumei nunc le twna, Tingkum 1000, tingkum 1000 hei kandih kathanc, tingkauh kathanc khou Ravguangc rui na guang tu lana aniu lana bam chammei ganv khou thu biu the twmei ganv tang puni the. Hei khou khou thu lam hian lak khe, tau thu biu the twmei tuang karian ta ryanloumei ganv puni the. Hei khou ta aniu akhaeng dat khang ramh khat si nai tuang khe. Ryanramei, tingduangmei, zaengsimei, mikdui kaimei kaguay nai dat lak khe tw the. Kamei rui na rav ganv puni the. Ravguangc Jisu Khrista kaina guang tu dat rap tu khou thu, akhaengmei hei, akhaeng saeng guangmei hei, akhaeng taanmei ganv puni the twmei ta salou puni the. Heikumna mi tuang tingmik khou rui na aniu akhaengmei twmei hei dictionary rui nai dan tuang mak khe. Aniu lat sa sw ni sa dat lak khe, akhaengmei saruk hei amaan nzutna amaan puni the. Heikumna mi tuang tingmik thei asat mak khe. Nangniw akhaeng mak gaymei nunc, akhaeng saeng a guang mak gaymei nunc, lungning han dat ri tho. Ravguangc Jisu Khrista kai dat za puni the. Kamei kai dat bu khou akhaengmei tuang saruk hei lua gang ngam lana, neihla zaeng gaymei rui padikna, amanna lungc dat puni the twmei tei heikumna salou ni e. Mi tuang pary hei meic ganv khatpui hei chulou lana, kamei hei mihmei ganv khou kandih tuang ramzian khou rui na kaganv ta ka mi khou laa lana mi lana lungc bam the tu e ki thu, mi tang a kamei hei mi tuang pary hei Ravguangc tuang ramzian hei chu lana khatni akhaeng saengmei tuang lam hei kamei hei zan akhat chu lana kamei ni kalai the. Kandih tuang ramzian khou rui na Ravguangc tuang ramzian hei naina kakhou hei akhaeng saengmei hei ni heikumna nai thau the twmei pui pary khat ai poktow the, hei kaling na pamei e tu e. Heikumna mipui hei sansi nang hei, sansi nang a kaganv hei zauczang bo the. Zauczang bomei pu the. Zauczang bomei na ramh nga kamei hei kanow ta sinrou salou lana, bai lana, tingzin taanv, taanv luaina guang a kati hei sw keyna, sw kasina, heikumna bai lana, tuzangmei tuang tauzin rauzana lungpumc zauczihmei tuang sinna heikumna swmei pu e tu e. Heikumna karara ki ta kapai hei guang ni khou ni nai e tu e. Kumna karara ta guang mak khou ni nai the tu e. Kanow hei akhaeng, akhaeng, akhaeng guang a, tabui nungc abang gay dat puni cho, atuang ram akhaeng atuang ziamei ta kamei bap mathay lana how lana, kalaimei panty guang dat pung e twna kamei hei sipai khou ni paulou ma, kapui kapu khou ni paulou ma, mansei khat kasi paulou ma, karana rui na kalummei la kazauhna akhaeng saeng a akhaeng guang e tu e. Zingbangc asaekc thu kamei hei guang dat niam pu sini nap tuang chammei tei nang khwang khwangna guang ti mak nga, nap tu mak nga, tabui than ta ta bam kam pu sini twna kakhatmei saruk rui na kalung katuang a hei guay ta kamei akhaeng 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 guang the tu e. Kanei khat thu Ravguangc Jisu Khrista tuang zianmei tuang thiak kalaimei tu kumna kamei hei kalai zau ni the. Atuang zianmei hei kalai mak bam sini, ai nzianmei thiak kalai zau ni twna ning pat the tu e na khat thu. Hei kiu thu tukum bo, ai apumc kahak aganv le bam tina kamei kamik ra pam kha kalaimei khat simei kha akhaeng saeng guangmei hei kamei khat sini kalaimei how mak khe, behap tow mak khe. Sei thu kakhou rui ai mata khat ta pat ni the twna atuang nzianmei hei nai de. Ai kata nzianmei zaeng khou rui kalaimei ta kahawmei zaeng khou rui na ai kalai, kakhou rui ta pat kan ni the. Apumc ai bam mak rap tu khou kamei kum puni sini twna machun gaymei le kazauhna kakhou rui ta pat the tu e. Ta pat lana kaganv hei bam tha bam guang ta thay mak khe. Lulou, bailou ni bam ni mak khe, kakhang hei kamik rap patna karana kalunlung ta zauna zakmei azu khatni kanow tuang ramzian akhaeng saengmei ta how pat the tu e. Hei khou thu kamei hei kalaimei panty lungc ariu the. Kalaimei panty lungc ariumei na ramh nga kanow ta nzian kathan thau dana kanow daeng khou guang dana kanei hei gay hakna lungc dat kanei twmei tuang pary hei heikumna akhaeng saengmei zaeng khou rui khatni Ravguangc ramzian tei ganv khou khou nai bu khou gay twrana gay twrana ariu e twmei tuang pary hei kumna patawmei tei nzianmei nunc khou na khou share swlou tuang e, chang chang e, zauc khou heipui rui na akhaeng saengmei zaeng khou rui na tukum bo tiki akhaeng ngammei tuang pumtan lou tow kan e. Heikumna kamei rui sa ngam nimei kaganv ta si sa ngam, taanc ngam twmei tuang pumtan ni pat kan e. Nkhamh khou nzianmei buna thau kan e. Lam kiu thu kaganv khou ni nzianmei ta nai kan e. Mi tabui khou rui guang chau ta akhaeng saengmei khou rui e. Nzianmei nunc guay le, akhaeng saengmei hei aniu kaikhunc khou rui na aniu kadaw kahouh khang kage nai e. Khou ta rui na daic khit, daic khit, daic khitna aniu lwmloumei nac nunc guayna thu Khrista ramzian ta kumna latluina aniu hei akhat khat le akhat ru khou nzian khang kage nai e twmei ta salou ni e. Hei kiu thu akhang saekmei the. Maansei khat rui na nang tang hu raumei la salou puna khang kadingna khou khang datmei ram aniu kuaklou lana, behave talou lana, Ravguangc tuang ramzian ta nai lana, akhang lana, akhang lana, zak sini, ryanra sini, akhang amaan makmei sini, pian makmei sini twna behave talou lana akhang, akhang saekna lungmei tei aniu tuang thau khang the twmei hei sei tuang Bible parou rui na dinclou e. Kalou ta sa kamei kumna aniu khang pauc gaymei twmei thu akhang saekmei de. Tingsaengzaeng khang aniu akhangmei rap mak ge. Neih khat rap neih khat thu mi tuang akhangmei tuang saruk hei sw amaanlou dat kani the, taanv kani di the, amaan kani di the, Ravguangc rui na kahymdaihna kei dat bu khou aniu ta laa lana kamei le guang tu dat bu khou akhangmei tuang saruk twmei thu Ravguangc khou ni nai dat lak khe, kanac nunc nang khou akhou ni nai dat lak khe. Tiki tau hei nai bammei ganv khou thu akhang saekna lungc ngammei nunc sw khou twmei hei salouna taanv kan the. Chulou thayloumei nunc guayna khou Ravguangc rui na mbu loumei sw pu diu. Aniu rui na riu ta masanna sei tuang lat rui na gaymei riu swna aniu tuang zaeng khou zayloumei riu swna zaylou di tho. Jisu Khrista zanc rui. Amen.